Hoş keldiñiz, ürmetli misafirlerimiz, ürmetli vatandaşlarımız, bizim dülber milletimizniñ vekilleri, bizim yurtumıznıñ evlâtları. Mında Qırımda bizim halq çoq meşaqatlı künler köre. Asretlikte de, tecritte de çoq meşaqatlı künler kördi. Amma bizim ayatseverligimiz ve ümütimiz olğanı, ölmegeni bizim halqımızda ayrı bir alâmettir. Bu bizni bu dünyada, bu yerde tuta ve saqlay. Bizim milliy ruhumız, bizim milliy çizgilerimiz, milliy tabiatımız ve bizim milliy bayrağımız. Yarın qısmet olsa, biz qadimiy devlet temsilimiz bayrağımıznıñ, milliy bayrağımıznıñ künü keçirilecek, ötkerilecek, qayd etilecek. Bizler de bu künlerde beraber olmağa ister edik sizlernen ve bu bizim milliy çizgilerimizni, milliy tabiatımıznı, milliy ruhumıznı daa bir kere is etip, paylaşmağa bir-birimiznen öz ümütimiznen, öz fikirdeşligimizni is etmege ve, inşallah, bir ümütnen daa bu ümütniñ yarıcığı daa qoşulmaqnı, yüregimizne, yüregimizde daa da yanmasını ister edik. Bugün bizlernen beraber büyük onlardan, istidatlar menbaası, qaynağı olğan bir yerden, büyük onlardan Beyhan ansambli olacaq. Ve men, Mayye Safet ve Siyare Kökçe, dostum, safdaşım, qalemdeşim, sizlernen öz şiirlerimiznen paylaşacaqmız, sizlerge bu şiirlerni oqucaqmız. Yüregimizde olğan şeylernen sizlernen sırdaş olaraq paylaşacaqmız. Ve, demek, buyurıñız, eşqiñizni. Cesür halqım, birdem, birdem halqım. Fenalıqta birdem halqtıñ, bir-birine oldıñ qalqan, namusıñnı qorçalaysıñ, Pak adıñnı tasdıqlaysıñ, Keçmişlerniñ hatırasına lâyıqsıñ sen, cesur halqım. Qırım milletinden erkem yüzgece yaşasın, Pencereden mavı kökni körip quvansın, İhtiyarlar çal başını qasevetten asmasın, Yürekleri ıncınuvdan, zeerlerden yanmasın, Torunlardan torun körsin, onıñ toyun da körsin, Balalıqqa toymağan balasına raat olsun. İhtiyarlar bu künlerde quvanmağa nasip olsun, amma zaman olarnı sernik çoqnı kibi yaqa. Qaranlıqnı aydın nurlar yarsın, ahırı küneş yansın. Altın tamğam parıldasın, gülbağçalar güllesin. Yañı nesil, Qırım sizge cevherdir, emanet olsun. Yaşa halqım, yaşa Qırım, yaşa menim Vatanım. Qırımtatarım, bu büyük bir ğururımdır. Qırımtatarım, hatıram ecdadımdan miras olğan ğayret. Qırımtatarım, ah, cesür halqım, körgensiñ sen nice belâ ve felâket. В мозолях руки и спина уже горбом, я строю дом. Что станет пристанью для сына моего потом, я строю дом. Задумавшись над каждым кирпичом, я строю дом. Жизнь без излишеств, рассчитал все от и до, я строю дом. Selime hanum, yolbaşçısı, buyurıñız. Beyhan taqım can oldı, Büyük Onlar köyünde. Milliy yırlar yırladı, Qırımnıñ çoq yerinde. Vatanperver insanlar, Can yürekten yırlaylar, Kederli halqımızğa, Hoş duyğu bağışlaylar. Yañğız özüm olsam, Kederlenme iç, Elbette seni Beyhan qorumız yeter. Seyare Kökçe ve oña yardım etecek Fatma Ceppar, bizim yaş yırcımız. Bir kere de bayramımıznıñ künü hayırlı olsun ve işanam ki, inanam, tez vaqıtlarda başımıznıñ töpesinde serbest avelenecek bizim altın tamğalı kökümiz tüsünde bayrağımız. Yıl-yıldan bir de bir şeylerge bizim munasebetlerimiz deñişe. Ve ana işte menim de qırımtatar milliy marşımızğa, milliy bayrağımızğa munasebetim deñişe edi. Ve birinci olaraq marşımıznıñ sözleri evel vaqıtlarda işte biz Qırımda yetmişinci yılları men kiçkene edim, anam-babam propiskasız yaşay edi ve evimizde, bu kiçkene köy evçigimizde toplaşa edi milliy areketniñ azaları. Ve bazı vaqıtları olar oqur edi ant etkeninen, bazı vaqıtları yırlar edi. Ve pek begene edim men işte qapınıñ artından onı diñlemege. Bir kere qoluma tüşti bu kiçkene bir Cartı bir kâğıtçıq ve üstünde bu gimniñ bir qısmı yazılğan edi ve pek tesir etken edi, ne içündir maña bilip körip milletimniñ közyaşını silmege, ne içün tam bu sözler, lâkin bu kâğıt bu küngece közüm ögünde ve Bu ses, bu sözler bu vaqıtqace yüregimni tezce urmağa mecbur ete. Kelme artımdan, yolumda turma, Qolumda qılıç, yüregim zurna, Men ecdatlarnıñ Aytılmaz sırrı qaya dağlarnıñ üzülmez yeri, Altın beşikniñ aynı devleri, Hor toprağımın efsaneleri. Kimler bizni kelip qorur, kimler bizni qurtarır? Boş bardaqtan suv içirmez, kim ögütler añlatır? Menlikimizni kim uyatır, ana tilni ögretir? Kimler bizim işimizden, işimizni bizden yahşı becerir? İç kimsege kerekmeymiz, er kezniñ öz derdi bar. Bu topraqta bizler beymiz, biz saipler Qırımda. Töpemizde bizim bayraq, altın tamğa köklerde, Qalbimizde ana Vatan, böyle lâyıq bizlerge. Er şey keçe, bu da keçer, keçer, biter, keter. Dün tüşken yapraqlarnı yarın tanımaz terekler. Er şey keçe. Tek qaçırsaq elinden bugünni, yarın öz milletini bilmez qırımtatar yigit-qızları. Er şey keçe, elbet keçe, zaman aqımı. Yarın degil, bugün yazılı bizim tarihımız. Peremeşaya vetr krımskih gor, stepey, Našepçu navrучу svobodu smeh detey И zaklâtiye iz polnogo sveta v stihah Nikomu ne razruşit nikogda, nikogda. Qış biter, bir kün ve kelir baar, Gülleşir bağçalar, filizler bostan, Er şeyge rağmen, a-a-a, Bir şeyge baqmadan. Saçılğan urluqlar. Suvuqtan gül çeçek açar, Alınır bereket aziz topraqtan, Er şeyge rağmen, ha, bir şeyge baqmadan. Er şeyge rağmen yañı nesiller bu dünyağa ketiremiz. Er şeyge rağmen ğayrıdan, ğayrıdan ayatımıznı başlaymız ve, ebet, bu sınavlardan keçermiz ve bir de noqta olur ki, bir icat, yañı bir sanat bu saalarda özüni kösterir, ilimde kösterir. Tek böyle tarzda biz aqqında bilirler. Dünya bizni tanır ve bizge taacip olur, ayret, ayrette qalır, ayran olur, bu qadar güzel halq eken bu qırımtatarlar.